Welcome to Cinderella. Thank you.
Jos tekee liian, olen niin vielä, olen päivän taas.
in the theater room. Thank you.
kuulijat, olemme saapuneet Tukholmaan. Maihinnousu tapahtuu nyt kansilta 5 ja 7. Pyydämme kaikkia autoilijoita siirtymään välittömästi autokannelle. Dear passengers, we have arrived in Stockholm. The disembarkation takes place from deck number 5 and 7. We kindly ask all our car passengers to go down to the car deck without delay. Thank you.
Thank you.
Ladies and gentlemen, let's get the party started! Sauce! Rakkaudella maailmalla mennään. Lanko, sä tulet!
There is a vacation we take place via car deck. We ask all passengers leaving us in Mariam to come to the reception on deck 7 at 11.